Быйыл сайын Горнай улууһугар буолуохтаах Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии тэтимирэр оонньуу бэлиэтин эмблемэтин көрдөрдүлэр. Горнайга сүрбэ биирис Манчаары оонньуулара буолара ыйтан ордук кэм хаалла. Олохтоохтор биир улахан тэрээһиҥҥэ тиһигин быспакка бэлэмнэнэллэр. Маны тэҥэ спортсменнар эмиэ күннэтэ дьарыктаналлар. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салалтатын кылаабынай бырааһын быһаарыытынан Манчаары оонньууларын бары кыттыылаахтара коронавирус утары быһыыны ылбыт буолуохтаахтар. Ирина Осипова сиһилии кэпсиир. Түрбэ биирис Манчаары оонньуулара буолара 33 күн хаалла. Билигин күрэхтэһии буолар сиригэр-уотугар Горнай улууһугар бэлэмнэнии күүскэ ыытыллар. Күн бүгүн Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр спортивнай комплекс, былаһаакка, стадион тутуутун үлэтэ болдьоҕунан барар. Маны тэҥэ нэһилиэк иһинээҕи суол-иис оҥоһуллар. Олохтоохтор кытта субуотунньук тэрийэн ырааһырдыы үлэтин пааркаҕа скамейка оҥорон бэйэ кылааттарын киллэрэллэр. Манчаары оонньуулара үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар бары күүс ууруллар. Нэһилиэнньэбит сүрдээх санаата түмүллэн, өрө көтөҕүллэн субботниктарга активно кытта сылдьар. Күн аайы тэрилтэлэр бэйэлэрин закрепленный сирдэринэн үлэлэри ыыталлар. Күтүрүү үлэтин, күрүө-хаһаа өттүгэр үлэлэри. Быһа холоон 3000 кэриҥэ киһи Горнай улууһуттан кыттыахтаах. Бу спортсменнар даҕаны, тренердэр аһатар, сиэтэр өттүгэр, там размещение өттүгэр уонна оттон биллэн турар ити культурнай программата өттүгэр хаамай элбэх киһи кыттыахтаах. Горнайга күүстээх үлэ билигин ыраастааһын үлэтэ буолар. Бэрдьигэстээх нэһилиэгин киртэн-бөхтөн босхолооһун, онон бэс ыйын биэс күнүгэр диэри субуотунньук ыйынньыга биллэриллибитэ. Олохтоохтор бэйэ тиэргэннэрин таһын иһин ыраастаналлар, манна быраҕыллыбыт техника бөҕүн хомуйарга олохтоох дьаһалта көмө буолар. Бэс ыйын бэһис күнүгэр дылы трехмесячник бэриллибитэ Горнай улууһун иһигэр. Онон бары таххаҥҥыт ыраастанын, протоколга тиийимэн диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна бөххүтүн мусорнай операторга тохторуоххутун наада. Бэҕит бараҥҥыт самовольно свалкаҕа илдьэргит наадата суох. Сыаната да чэпчэки соҕус. Күн бүгүн спартакиадаҕа 7000 кэриҥэ киһи кыттыыны ылара былааннанар. Мантан 1890 спортсмен, уопсай улуустартан түөрт сүүмэрдэммит хамаандалар кыттыыны ылыахтара. Роспотребнадзор Саха сиринээҕи салалтатын кылаабынай бырааһын быһаарыныытынан кыттааччы дьон бары коронавирустары быһыыны ааспыт буолуохтаахтар. Бу туһунан тустаах мунньахха этилиннэ. Билиҥҥи туругунан холобур биһиги вакциналаах эрэ дьонур кытыннарар туох дьаһаллан турабыт. Ол иһин буоллаҕына билигин примерно түөртэн тахха бырыһыан хамаандаттан вакциналаахпытын биллэрэн турар. Атын хамаандалар буоллаҕына вакциналааһыннары үлэлэһэ дьаллар уонна дааннайдарын биэрэ тураллар. Онон холобур биһиэхэ Баһылай Манчаары спартакиадатыгар кыттааччы, тэрийээччи, ханнык эмэ кымыһыйаҕа үлэлээччи киһи бары вакциналаммыт буолуохтаах диэн. Республикаҕа коронавируһунан уустук балаһыанньа турарынан сибээстээн Манчаары оонньууларын санитарнай ирдэбиллэри күүскэ тутуһан ыытар туһунан сыал-сорук турар. Маныаха эрдэ көрөөччү саалата биэһин бырыһыан эрэ туолуо диэн иһитиннэрбиттэрэ, ол эрэн, чопчу быһаарыныы өссө ылылла илик, барыта эпидемиологическай балаһыанньаттан көрөн ылыныллыаҕа. Ирина Осипова, Роман Дмитриев, Сергей Заборовскай, Вести.